Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa, husu ba governu atu implementa lei protokolu Estadu ne'ebé Parlamentu aprova ona. Membru Komisaun B Parlamentu Nasionál, liuhusi Deputadu Natalino dos Santos hato'o rekomendasaun ne'e, tanba iha loron 11 fulan Jullu, Prezidente da Repúblika José Ramos Horta haruka karta ida ba Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, hodi hato'o lamentasaun kona-ba servisu MNEK nian. Iha karta refere, Xefe Estadu hato'o deskontente ho servisu protokolár ho Ministériu Negósiu Estranjeiru ho Kooperasaun, bainhira Prezidente fó pose ba Embaixadór Dezignadu Ivo Valente ba Repúblika Angola. Dezde ida-ne'e, Xefe Estadu hakotu relasaun servisu protokolár husi MNEK bainhira iha serimónia ofisiál ruma. Tanba ne'e, Deputadu Natalino husu ba ministériu hotu-hotu atu implementa lei protokolu Estadu ne'ebé aprova ona iha Parlamentu Nasionál. Tanba dala barak mosu dezentendimentu iha serimónia ofisiál Estadu nian, tanba funsionáriu la kumpre regra protokolár ne'ebé estabelese ona. Devér deputadu sira lejizladór halo tiha ona lei protokolu Estadu. Agora na implementasaun tenke iha dekretu-lei, tenke iha manuál de implementasaun. Para depois bele iha sinkronizasaun entre instituisaun sira ne'ebé halo serimónia, ho mós xefe protokolu do Estadu. Dala ida tan husu para depois lalais sira halo ona formasaun, formasaun integradu, formasaun institusionál, hodi komprende, entende di'ak kona-ba lei protokolu Estadu, na implementasaun labele sai iha misunderstanding ou sala komunikasaun, depois ema interpreta katak prezidente lakohi utiliza lei protokolu Estadu lae. Asin prezidente uza hela. Só ke falta de koordenasaun, i komisaun organizadora da preparasaun maka la iha komunikasaun didi'ak. Antes ne'e, Parlamentu Nasionál aprova ona iha finál globál ba projetu lei númeru 7/6, kona-ba prezidénsia no protokolu Estadu nian, hodi gia no fasilita órgaun Estadu sira iha atividade ka serimónia ofisiál sira hodi pratika tuir lei. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.